Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lai Siangtho pen Matthew a lian 17, a neu 9, 10 pan 13 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu hi hiam cih leh, Topa Jesu a mel a kikhelna a muh khit ciangin ah, a nungzuipite tawh hih mualtung panin ah a tuahsuk khit ciangin ah, amaute in bang ci hiam cih leh, amaute mualtung pan hong kumsuk laitak un Jesu in amaute kiangah, Mihing Tapa in sihna pan a thawhkik matengin hih na muh thute uh kuama kiangah gen kei un, ci-in thu a pia hi, ci hi. Tua khit teh nungzuite in zong bang dong lai hi hiam cih leh, tua ahih leh bang hangin Lai Siangtho siamte in Elijah hong pai masa ding hi ci uh ahi hiam, ci-in ah, Elijah pai masa ding ci-in ah dong leuleu hi. Tua ciangin ah Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, na khempeuh a bawl pha dingin Elijah hong pai masa khin takpi hi. Ahi zongin keimah in note kiangah kong genin ah, Elijah hong pai khin zo hi. Ahi zongin mite in amah thei lo ahih manin, ama tungah a ut ut un a bawl uh hi. Tua mah bangin Mihing Tapa in zong amaute bawlsiatna a thuak ding hi, ci-in ah na dawng hi. Cihnopna ah, Topa Jesu in ah ama i a thuak ding, gimna a thuak ding, thahna a thuak ding, sihna a thuak dingte pen na genkhol hi. Tua ahih manin ah hih thu sungah i et ciangin Topa Jesu le a nungzuipite a kihona sungah upna thupi mahmah hi. A masa penin a nungzuipite in ah Topa Jesu i a mel a kikhelna zong mu, na lamdang a lahnate zong mu hi. Tua khit ciangin ah tua hun laitakin ah zong tua thupiangte Judah uliante in zong mu hi, thei hi. Ahi zongin ah amaute in ah Topa Jesu pen Pasian Tapa in na sang tuan lo hi. Amaute upna in ah bang hiam cih leh, Elijah khatvei hong pai lai ding, hong pai kik phot ding hi, ci-in ah na um uh hi. Tua ahih manin ah tuisawppa Johan hong pai ciangin ah amaute in ah Elijah ahihna thu, amah pen kamsang nunung ahihna thu na thei lo ahih manin ah amah zong na um lo in ah na bawlsia in ah na that uh hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, na lamdang khempeuh hong kilak khin zo hi. A piang ding thute khempeuh lamsial pang pai khin, gen khin hi. Ahi zong amaute in um lo hi. Tua ahih manin ah note in um un, ci-in ah a piang ding thu hoihtakin ah a nungzuite a genkholhsakna ahi hi. Tua ahih manin ah tuiphumpa John in ah bangzah tan ah Topa Jesu hong pai nading thu genkhol hi mah ta leh, tua mite in ah na um lo, na awlmawh lo hi. Ama i gen in ah, Topa pai nading lam na sial un, na mawhnate pan kisik un, ci-in ah amah in ah tuiphumna zong na pia hi, tuisawpna na pia hi. Ahi zongin ah tua sungah mi tampi takin ah um lo hi, kikhel nuam lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah zong, tu hun tu laitakin ah eite sung zongah i et ciangin ah na lamdang tampi hong kilak khin hi. Pasian tungah zong i up nadingin ah zetna ahi zongin a tuamtuam i nuntaknate sungah na lamdang tampi i tuak khin ding hi. Mawhna khialhna i bawlkhak ciangin zong i kisik kik theih nadingin zong Pasian in lam a hong lahna tampi om ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah na mawhnate kisik kik inla lungdamna thu um in cih pen hong suak ding Topa Jesu i dawnna ah a thupi penpen ahi hi. Tua ahih manin ah tua Topa Jesu tungah upna muanna i lahna in ah bang hiam? Mawhna pan kisik kik ding, mawhna bawl nawn lo ding, lungdamna thu um ding, ama hong thuhilhte nuntakpih ding cihna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khat ciat zong kingaihsun ni. Judah uliante in ah Topa Jesu hong pai ding zong thei hi mah ta leh amaute in kiging khol lo ahih man dawn thei lo. A hong pai taktak ciangin zong Topa Jesu in na mu lo, Pasian Tapa in na mu lo ahih manin ah na that sawnsawn lai hi. Kisik kikna om lo in ah mawhna kibehlap lai hi. Tua ahih manin tuni in eite in ah Judah uliante tawh i kibat khak leh i sepna, i bawlnate, i mawhnate kuaman ngaihsun kik nawn lo in ah, kisik lo in ah tua ban ki-om kha thei ding hi. Ahi zong Topa Jesu deih in bang hiam? I mawhnate kisik kik ding, lungdamna thu um ding, kikhel ding, ama thuhilhnate tawh nungta ding cih pen hong deih hi. Tua ahih manin Topa Jesu deihna tawh kituakin eite in ah tuni in ah mailamah a piang ding thu a mukhol thei, i nuntaknate ah a piang thute i et ciangin mailamah a piang ding thu mukholin Topa hong hilhna thute telin ah a nuntakpihte i hih zawh nading, mawhna pan kisik kikin ah lungdamna thu umin ah Topa Jesu deihna banga a nungta zote i hih zawh nang hanciam ni. Topa i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.